Yo, khanikwazi guys ukwenza i-review or i-recap kaThando Nesithembu izolo beku-hectic. Niyayazi, it was Easter Eve, busy traveling. Kubone kubhizi nefamily, but yo, hayi funeka sithethile ngendaba kaMangwabe noMawande. So ku-season 8 episode 27 kaThando Nesithembu sababona bahleli bonwabile, kumnandi kuyifamily, kuyaculwa, kuyadaniswa, kuyaxhentswa, uyabo. So hayi kaphakame ke intombi kaMacele owami ke caba undwebile ke nake, hayi ke nomnini uyenza ngapha kuthiwa hayi ke bona bandwebile nomnini. Aphakame kuMawande intombi kaMangwabe naye ke asine, but koko kusina kwakhe utyhafile, yabo. So Mangwabe ke ukumama yakhe uthi hayibo Mawande, like uMawande yakwazi usina, akayazi lento ayenzayo. So uMakhumalo ke aphakame, namazi kuMakhumalo ke sana, ungulo mntu naye aphakame uMakhumalo for umbonisa uba makenze njani. Anqanda umpilo athi mama myeke, then maye naye besitsho uba myekeni bethu nani ngumntana. Hayi ke athi sazambonisa uMakhumalo wavele wakhala uMawande. Wakhala uMawande akadikwa uMangwabe, wabuza uba ukhalela ntoni uMawande. Hayi ahlale phantsi ahambe ke umpilo othetha naye uba uMawande ufana naye ngoku esengumntana weba ngolaa hlobo ekhala msinyane. So uMawande funeka athethe nomamakhe amxelele into xa angayifuni. Wabechaza kumayeni uba uMawande yena noThando bangabantwana aba-reserved, abantwana abathulileyo, uyabo. So uthi ke ukena uMangwabe kaloku bokufanele uba uyatsho kho mntu umfosileyo, uyaqonda. So ukhalela ntoni ke ngoku? Ndacinga uba fana uba uMangwabe uzawuhamba mhlawumbi ayomthuthuzela ke okanye ayothetha naye kubone kakuhle bathula lo mntanam kwathini. Waphakama uMangwabe waya kuMawande. Xa fika kuye wathi ndakubhonya into, ndakubhonya ibhadi, wathi ndakungomba, sort of like zakubetha mntanam ukhalele into eyiyo. Uyabo nje bukhala ngoku ungabethwanga, kwakutshiwo ukuthi sana yo guys sihlukumesekile, kodwa wathi mntanam uyabona njengoba ukhala nje ungabethwanga, ndakubetha ke ngoku ukhalele into eyiyo, uyandiva? Soze ungathuli. Baguquka ohlala phantsi wangathi wothukile uMawande. So ndanoma umpumelelo ke ambiza uMawande aye kuye, waphinda uMangwabe wabuza, Mawande ukhala ntoni? Unayo le nto yoba wena uyathanda usukukhale nje? Wabesithi nabo abantwana abancinci bakhona abakhali bathulile, wena uyakhala, ukhalela ntoni? Wabechaza kwi-diary yakhe uba akayifuni nto yenza nguMawande ngoba ngoku sebajongisa ngokungathi kukhona into enziwe yona abe engenziwanga nto, and ngaphezulu laa nto yakhe yoba abe ekhala engenziwanga nto izamenza uba agezelelwa ngoontanga bakhe. Funeka afunde ukwazi uthetha, azithethele xa ngayifuni into. So wabemthethisa ke sana, wathi uba ufuna uyolala uhambe uyolala ntombazana. Wambuza uba uyozela, wathi hayi. Wathi hamba bohlala phaa phantsi, khange abe safunqulwa nangumpumelelo okanye yenze loo nto leyo bezawuyenza. Wathi hamba ohlala phaa phantsi. Wahamba ohlala phantsi sana, ngaqomba yo umayeni wabenqanda, hayi Mbali myeke, hayi Mbali abantwana bafani. Waba uMangwabe esithi suka kho loo nto leyo. So ke abantu ba-divided on this one. Abanye bathi ya uMangwabe typical mzali omnyama, abanye bathi hayi kodwa there was no need for her uba ade abe mini emntaneni ngolaa hlobo and I'm embarrassed in front of phambi kwabantu. Andiyazi mna on my side, mna ke ndikhule ndi-opposite. Ndandindwebile kakhulu, ndandithetha kakhulu, ndandisona kakhulu, ndithanda ukungxoliswa, ubethwa, and at the same time ndandingumntana osensitive kuyo yonke loo nto yam, ndandiyokondweba kwam nokungeva kwam nokuqava kwam. Very sensitive, xa ndithethiswa ndiyakhala, and ndibethiwe ke mna. And then when it comes to my daughter ke ngoku, my daughter naye ufana noMpilo, ufana noMawande. Mna ndindwebile, ndiyacula. Mna always ndilapha, imicimbi, yintoni, ndilapha, yifamily, ndidwebile. But ke ngoku my daughter is very shy, and ndiyayazi loo nto leyo. My son is worse. Ndinonyanam omdala 18 years, akafuni nix, akafuni, yabona uba kuphakathi kwabantu akufuna nto ndimkhwaze, ndisima, akafuna nto ezawuba imjongisa uba ekhwazwa ndim. Yeah, understand? And then my daughter ke naye ke undwebile ezithomini zakhe nje, umntana othethayo nalapha endlini uyathetha, uyathini, but phakathi kwabantu very, very quiet. So I know that andibe ndiyenza nento to put her on the spot. So in a way ke ndinako uku-understanda uMangwabe, ndinako noba I feel like ngekhe wasoftanyana, uyabo. Ewe berayithi amthethise ke, but I thought ngoku bephakama mna siya kuye uzayomthuthuzela uba
mawande hayi mntana mayikho into etikhalelayo thula uyabona ngokuba kuhleli konwatyiwe and then ngoku wena uzawube ukhala umosha imood yomntu wonke thula fine bungafuni ukudensa so akho nto uyabo hayi sana but ke kuthiwa bethunani we cannot tell people how to parent abantwana babo so nam on this one I'm on the fence guys akho lula uba ngumzali akho lula uba ngumzali at all therefore andikwazi ucikoza I have an 18-year-old son, I have a 13-year-old daughter. So, andikwazi nopeperaza kakhulu shem ndithi yho mangabe berongo khanikhe nitsho ke nani uba niye nacinga ntoni ngalasini kangwabesi kunye nomawande magobhozi uyalibona kwividiyo elandelayo bye.